Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера ненан маттахь «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн классикашка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Таханлерчу подкастехь оха юха а вуьйцур ву нохчийн халкъан яздархо, драматург Бадуев СаӀид. Бадуев СаӀид кабинет-яздархо вацара. Иза наггахь а карор вацара стоьла тӀехь яздеш Ӏаш, цуьнан белхан кабинет ерриге а Нохчийчоь яра. Иштта аьлла яздина цунах лаьцна Мамакаев Мухьаммада. Иза доккха похӀма долуш, башхачу корматаллин стаг вара. Шен халкъан ирсехьа а, ирс сирла а, дуьззина а хилийтарехьа дӀахьочу къийсамехь кӀадо йоцуш а, майра а вара, баьхна шен дагалецамашкахь Саитов Билала. Шен произведенеш бахьана долуш нохчийн халкъ шега боккха безам бахийтира Бадуев СаӀида. Зорбанера ара йовлушшехь нахана юкъаяржара цуьнан книгаш, генарчу районашкара а, лаьмнашкара а нохчий цуьнан пьесаш профессионал театро хӀиттош хьовсархьама леррина Соьлжа-ГӀала оьхура. Нохчийн дешархочун исбаьхьаллин литературе безам бахийтарехь чот йоцуш доккха гӀуллакх дира Бадуевн произведенеша. Иза лара веза нохчийн исбаьхьаллин литература а, драматурги а дуьххьара кхоьллинарг а, цуьнан дуьххьарлера бухбиллархо а, баьхна Мамакаев Ӏаьрбис. Ира чулацам болчу оцу шен произведенешца автор гойту нохчийн къоман дахаран тайп-тайпа агӀонаш: Ӏадат, олдам, бауди, гӀу, дийцарийн турпалхой къоман гӀиллакхаш лардеш мел яккхий халонашла кийча бу. Бакъбой и турпалхой? Нийса дуй цара лелийнарш? Иштта хаттарш хӀиттадо яздархочо шен произведенешца. Хан яларх а, шен мехалла лах ца луш, ехаш ю Бадуев СаӀидан кхолларалла, вайнехан исбаьхьаллин литература кхоллаяларехь, кхиарехь доккха маьӀна хилла а ю. Яздархочун тоьлуш хилла произведенеш школехь, лакхарчу доьшийлашкахь Ӏамош ю, цуьнан пьесаш нохчийн къоман театрехь тахана а хӀиттош ю. Кху подкастехь шун ладогӀа таро хир ю Бадуев СаӀидан «Олдам» цӀе йолчу дийцаре. Олдам. И дара буса. ОлдагӀера гӀеххьа сирачу цӀа чохь гӀеххьа йогуш лампа а йолуш. Олдама шен хьешаца нар тӀехь жижиг-галнаш дийна а ваьлла, шен гӀайгӀа хьеше елхийча, цу хьешо, шен хебаршка ихина ши куьг шен йоцийчу маьхьсеш тӀе а хьаькхна, элира: «Олдам, ас цхьа хабар дийца хьуна?» «Дийцахьа, Исраил», — Олдама аьлла, хьешо Олдамна хабар дийцира. Мацах цхьа воккха стаг хилла боху, хьандашна хаа деш, хьуьнан юккъехь шен гӀеххьа цхьа цӀа а долуш вехаш. И воккха стаг цхьана сарахь гӀеххьа гуш са а долуш, хьуьнан юккъе вала ша аьлла дӀаволавелча, шен хӀусаман дукха гена валале, цунна хезнера сов Ӏаламат хаза, исбаьхьа озаца цхьа олхазар дека. Цу олхазар хазачу мукъамах, иза хазачу эшарца декарна чӀогӀа сакъерделла, са а ца тохаделла, цу воккхачу стага и олхазар схьа а лаьцна, цунна цхьа бен а бина, цо и олхазар кхобуш хилла. Иза шен воцуш ца тур накъост а хеташ. Цул тӀаьхьа дукха зама ялале, цу воккхачу стеган сов хаза дехаш и олхазар дуйла хиънера цхьана доьзалхо ца хуьлуш, дуьненахь хӀинца хьо санна, аьлла, хьешо цкъа сацунга а хилла, юха а шен къамел дӀадолийра. Дуьнен чохь хьо санна цхьана а хӀуманах са ца къерлуш, цхьаьллиг цхьана хӀуманах воккха ца веш волчу цхьана стагана. И стаг ван а веана, боьха мах а белла, и олхазар эцна, цӀа а даьхьна, цунна башха гур а бина, дийнахь а, буса а бохург санна, декачу цу олхазаре ладегӀа хиънера. Цу стеган олхазарх самукъа а даьлла, шен йоллу гӀайгӀа йицъеллера. Цу тайпана паргӀатваьлла, даг тӀера гӀайгӀа айаелла, коьртера бала бешна, и стаг цу олхазар декарх чӀогӀа сапаргӀатваьллачу меттехь, и олхазар кара кхаьчна кхо бутт кхаьчначу заман чохь, цхьана дийнахь учахь бӀогӀамах кхозучу олхазаре и стаггий, цуьнан зудий ладоьгӀуш Ӏаш, цӀеххьана цу гурах тӀам а хьакхалуш, чехкачу декарца и санна долу цхьа олхазар меллаша тӀехъиккхича, Гора чохь ца хаьддаш дека олхазар, цу тӀех иккхинчу олхазарна тӀаьхьахьаьжжинчохь дисира. Иза цул тӀаьхьа ца декаш сецнера. И олхазар ца декаш ши кӀира далале а, даьлча а, цу стага дех дехнера цуьнга, декахьара бохуш. Дех хьистинера цо иза, массо а тайпана даарш хьалха а дохкуш, вех вилхинера иза цунна. Хьан декаро, хьан хазачу эшаро, хьан хазачу мукъамо сан кийрахь дукха хенахь дуьнна схьалаьттина йолу гӀайгӀа яшийна дӀаяьккхинера. Цхьа кӀеззиг бен бух ца юьтуш, и бух йиснарг а дӀайолуш лаьттара сан, жима олхазар. Декахьа хьайн хазачу эшарца. ХӀинца хьо ца декахь, хӀинца ахь хьайн хазачу мукъамца хаза шог ца тохахь, бакъду-кх, сан кийрахь йисинчу цхьа кӀеззигчу гӀайгӀано ахь дӀаайина гӀайгӀа юха а тӀеоьзна, со тоххара хьалха санна а, гӀайгӀан хӀорда юккъехь вуьтур хилар. Декахьа, олхазар. Тохалохьа, хӀара дуьне дитар мел хала дуьйцу, иштта хала ду-кх гӀайгӀанашкахь хилар, аьлла, и стаг холчу хӀоттарх, и стаг дукха велхарх, и олхазар кхин ца декаш, цу стаге дистхиллера. Суна ца хаьара хьан сох сакъералойла. Суна ца моьттура хьуна сайх синкъерам баьллийла. Адамна хьалха суьлхьанал бен доцу со, сох синкъерам баьлла хилла-кх хьуна. Сан гӀайгӀанах хьан кийрара гӀайгӀа ешна хилла-кх. ХӀан-хӀа, со кхин хьуна декар дац. Ас сайн гӀайгӀа хьуна кхин елхор яц. Тоьар ду масийтта баттахь сан бӀаьргех ихна къаьхьа хин тӀадамаш, хьан дегӀах долий, чӀогӀачу мерзачу маларо санна хьо вахийна кеп йина латтийча. Со хьан самукъадаккха гӀерташ ца даьллинера хӀинццалц. Ас хьуна елхориг сайн гӀайгӀа яра, хьоьгара орца доьхуш. Хьо цунах кхетаволлуш ца хилла. Суна и хуур дацара, тоххара суна улло деанчу олхазаро сан гӀайгӀанах хьуна синкъерам баьллийла соьга ца хаийтинехьара. Цо соьга и хаа а хаийтира, со хьуна кхин ца декаш, саца а сецна. Ца хаьара хьуна, со суьйранна сайн кхаа кӀорнийн ижо а яхьаш, сайн бенча деанчу заман чохь, бухахь сайн кӀорнеш а ца карийна, шийлачу маьхьарца, цӀеначу дагара дуткъачу озаца, сайна орца доьхуш дегча, ас деттачу цӀогӀанах са а къераделла, со хьуна доьхкинчу хьуьн хехочо со лаьцнийла. Ца хаьара хьуна, сайн кӀорнеш куьйранна мара яхана теша, меца Ӏохка теша, чевнаш хилла Ӏохка теша бохуш, де-буьйса ца лоруш, сайна хуучу маттаца, сайн долчу озанца, и сайн доьзаллах со маьрша дита бохуш, сан делхар дарийла. Ца хаьара хьуна, цу сайн доьзалшна со тӀекхача маьрша дитахьара бохуш, хӀинццалц доьлхуш, ас хьуна елхийначу сан гӀайгӀанах хьайн коьртера бала бешнийла. Кхин со хьуна декар дац, кхин со хьуна доьлхур дац, кхин ас сайн гӀайгӀанах хьуна синкъерам ца боккху, аьлла, олхазар ца декаш сецча, цу стага и олхазар дӀахецнера. Олдамна хабар дуьйцуш волу хьаша, цкъа со цунна гӀа а хилла, юха а вистхилира. Цу тайпана ахь хьайн гӀайгӀа соьга санна тӀекхаьчна кхаьччуьнга елхаярх, хьуна цунах цхьа жимма хилла а, цхьана заманан синтем хилахь а, хьан цу гӀайгӀанах нахана синкъерам бер бу, нахана цунах белам хир бу. ХӀунда? Хьуна хилла и гӀайгӀа нохчийн Ӏадат бахьанехь, ахь хаа а хууш, айхьа хьайна йина дела. ХӀинца ахь и гӀайгӀа шайга елхийча, нах къайлаха хьох боьлур бара. Хьенех стаг хила дагахь Ӏадатехь догӀург дина, юха цунна дохко а ваьлла, хӀинца тӀекхаьчна кхаьчначу стагана воьлхуш лела, Делан дуьхьа ма хала ду-кх цунах стаг хила, бохуш. Цкъа дийцина ца Ӏаш, уьш пхьоьханахь дух-духа иза дуьйцуш хьох боьлур бу, аьлла, шайга веанчу хьешо и къамел шега дичхьана, Олдам гуттар а гӀелвеллера. Иза гуттар а кӀелвисна вогӀура. И шега дийцар бахьанехь, шен гӀайгӀа муьлх-муьлхачу а стаге елхо ца лууш, елхийча, шена дикка синтем бер болуш санна а хеташ. Олдам кӀоргерчу ойланаш чу вахана Ӏаш, цӀеххьана гӀовгӀа елира кху тогӀийчухула когаш Ӏуьйра лакхара охьахьаьвда догӀучу берийн. ХӀара цкъа меллаша и гӀовгӀа яьллачухьа дӀахьаьжира. ТӀаккха охьахьаьдда догӀучу берех шен бӀаьрг кхетча, доккха са а доккхуш: «Да вала хьан дуьне!» — аьлла, серийн кертах аркъал таьӀира. И девдда догӀу кхо бер шена тӀехдолуш, леррина цаьрга хьаьжначу кхунна шех хилларг дага оьхура. Кхуьнан даккхийчу Ӏаьржачу бӀаьргех цхьа босса боккха шиъ хин тӀадам буьйжира. ХӀара ша Ӏаччохь бертаза вегавелира. Леррина берашка тӀаьхьахьоьжуш Ӏаш вара, велхар кхочуш дан вуьйлира. ОлдамгӀарна аьтту агӀор гена доцуш лаьттачу жамаӀат маьждиг кертахь «Аллаху акбар! Аллаху акбар!» аьлла, къена молла маьркӀажа ламазан кхайкха волавелира. Маьждиг кертал арахьа тӀулгаш тӀе а хевшина, нийсалла кхуьйсуш санна, цхьабосса бӀаьллаш тӀе туьйнаш кхуьйсуш, Ӏа баккхий нах кхойкхучу моллина тӀехь дагахь олу-олург олуш Ӏара. Дукха хан ялале молла а кхайкхина велира, баккхий нах а вовшийн хьалхе а юьтуш, маьждиг чу буьйлира. Олдам а уккал таӀийна, дӀасахьа ца хьоьжуш, веана царна тӀаьххье маьждиг чу тилира. Ламазера а ваьлла, шайн лухачу неӀарехула шайн тишачу цӀа чу ваьлла Олдам, Сепият мотт белахь суна аьлла, корехь гӀеххьа йогуш лаьттачу англи лампин улло а вахана, кора тӀера куьзган бӀаьрг схьа а эцна, цу чу хьежа велира. ХӀинца а могуш воцуш ца хилий хьо? Олуш хьалагӀаьттина тишпазаташ тухкуш Ӏайн Сепият хууш яра, сингаттам бахьанехь Олдам хеназа къанвеллийла а, дено-дено бохург санна, и гӀеллуш лаьттийла а. Куьзгана хьоьжуш лаьттачу Олдамна шен къежъеллачу ехачу юьхь тӀера беха мара болчунна тӀе а цӀийбелла гора. Юкъ-юкъа берца буьртигаш даьхкича санна йолу шен шога юьхь а Олдамна кхохкийна гора. Олдам тховса дуьххьара хилла вацара могуш воцуш. ХӀара шен гӀайгӀа дага а йогӀий, цуьнан ойланаш еш, шех леташ Ӏачу заман чохь, цхьана муьлххачу а берах шен бӀаьрг ма-кхиттий, Ӏадат бахьанехь ша шена йина гӀайгӀа карла а йолий, хьере хуьлура. Кхо шен айрадоьллачу даккхийчу куьйгашца шен лекха хьажа къовлий схьа а лоций, хийла корта теӀабора. Оцу меттехь кхуьнан дегӀах цхьа йовхо, тӀаккха шело хьаьрчара. Кхуьнан лекха дегӀ дикка маллора. ДегӀах ийзо долалучу пхенех могуш воцуш а хуьлий, кхо вужий, де кӀира а доккхура. Иштта хиллера-кх тховса а Олдам могуш воцуш. Сепият ехачу нар тӀехь хьалабоьттина лаьттачу метта юкъара шайн цхьаъ бен йоцу йоккха гоь схьа а эцна, яржош нарта тесира. И тӀетесча, цу гоьнах хилла делахь а, бухарчу кӀайчу истангах хилла делахь а, гӀеххьа ченан кӀур кху чохь а гӀаьттира. Мотт-биллина яьллачу Сепията: «Сискал схьа а яьлла лаьтташ ма ю, ца кхоллу ахь?» — элира, охьавижа тӀера хӀуманаш дӀа а яьхна, нара тӀе волуш волчу Олдаме. «Ца кхоллу хӀинца-м», — аьлла, охьа а вижина, сийначу басме юргӀа шена тӀеуьйсира цо. ХӀун гӀайгӀа яра техьа Олдам хеназа къанвинарг? Цунна кест-кеста цамгар тухург. Олдам 25 шо кхаьчна жима стаг волчу заман чохь, хӀара цхьаъ бен шен кхин доьзалхо ца хиларна а, чохь кхин зударшах стаг ца хиларна а, кхуьнан 60 шо кхаьчначу дас Элаш-Бис кху Олдамна зуда ялийра. ХӀара дегаза воллушехь, кху юьртахь гӀараяьлла йолу Заби Сепият. Шена и ялийча, шен дена дуьхьало а йина, нахала ца вала, Олдам реза а хилла Ӏад Ӏийра. Сепият дог цӀена стаг хиларх а, цуьнан хазаллех а воккхавеш, Олдама дикка хан дӀаяьхьира. Сепият юьртахь хаза ю, дика йоӀ ю бохуш, гӀар ма-яллара карийра Олдамна а, цуьнан дена Элаш-Бина а. Сепият дехке тергаш йина елаелча, беснеш тӀе гӀеххьа кӀегнаш хӀуьттуш, йогуш горга юьхь йолуш, хаза стаг а яра. Цунна шен марда Элаш-Би вуно дукха везара, Элаш-Бина шен кӀант Олдам санна, Сепият вуно дукха езара. Элаш-Бис хӀинццалц шен цхьа Олдам воцург кхин доьзалхо ца хиларе терра, кхоа варна, эвла юккъе синкъерамашка марзвелла лелаш Олдам хиллехь а, хӀинца Сепият ялийчхьана, иза чӀогӀа шен цӀен тӀе вирзинера. ХӀинццалц шайна а шарахь цкъа бохург санна бен дечиган ворда яхьаш воцу Олдам хӀинца хӀора ден бохург санна дечиге а воьдура, дечиг ца дахьачу дийнахь хьуьнах а воьдий, я коьчал яхьара, я мехах кирне воьдура, шен яккхийра Ӏаьржа бугӀанаш а южий. Элаш-Бис Олдам шайн цӀийнан дукъ схьалоцуш дӀахӀоттарх а, хӀинца ши шо хьалха еллачу шен зудчун меттана, шайн цӀийнан нана хилла дӀахӀоьттинчу Сепиятах а чӀогӀа воккхавеш, дикка зама дӀаяьхьира. КӀант вина дукха хан ялале, Элаш-Бис уьстагӀ а бийна, молланашка чу а кхайкхина, цу кӀантана цӀе тиллира Ваха аьлла. Ца хаьа, молланаш и цӀе жайни тӀера эцар, ца эцар-м, делахь а и Ваха боху цӀе Элашбений, Олдамний, Сепиятний йоккхуш хазахетарал совнаха, и цӀе молланаш тиллар бахьана долуш чӀогӀа сийлахь хеташ бара. И цӀе йолу шайн кӀант дикка дукха вехар ву моьттуш бара. Ваха бохучу цӀеран маьӀна вахийта, веха верг хеташ. Цхьана дийнахь гуьйренан заман чохь, гуттар а ма-хиллара, кхехкачу гӀабакх цӀа чохь гӀоьтта Ӏаь санна, кху жимачу юьрта чохь къаьхьа гӀаьттинера. ХӀора цӀийнах тишдарий, цӀендарий аьлла ца Ӏаш, юьрта юккъерчу доккхачу маьждиган уллорачу мокхачу хьуьжарх а тӀехь керташ хьийзаш, ирх оьхуш, сийна а, мокха а кӀур бара. МаьӀ-маьӀӀехь леташ хезаш жӀаьлеш а дара. Накхара тускарш санна могӀара лаьттачу цӀеной кегийчу корашкахула Ӏаьржачу буса геннара хьаьжча гу, ярмака панар серло санна, наггахь гуш йогучу лампанийн серлонаш яра. Кху юьртан доккхачу хийистера пхиъ я ялх цӀийнахь йогуш йолчу лампанашлахь цхьа лампа къаьсттина сирла йогуш яра. И дара ОлдамгӀеран цӀа. Цу чохь товханахь хин галш дина а даьхна, диллина тӀе гата а хьарчийна, Сепият уьш хӀинцца цӀа кхочуш волчу Олдамна хьежош Ӏара. Товхана хих буьззина боккха чуьйна яй а оьллина. И яй оьллинера Сепият шен корта бела а, кху чохь нартехь Ӏуьллуш волу Ваха лийчо а. Олдам цӀа кхачаре хьоьжуш йолчу Сепията хье а велла, Ваха лийчина яьлча тоьлу суна и цӀа кхачале. ТӀаккха кхуьнан сайн корта а биллина охьайижа атта хир ду суна аьлла, товхана чуьра чуьйна яй цӀенкъа юккъе хӀоттийра, хи шел далар а хир, кхехкина кхача ца далар а хир аьлла. ТӀаккха нара кӀелхьара дечиг текхна схьа а оьзна, хи шеллушехь, Вахина жимма коьртах хьожура ша аьлла, Сепият Ваха схьа а эцна, йогуш лампа лаьттачу кора кӀел нар тӀе а хиъна, Вахина коьртах хьажа юьйлира. Оцу заман чохь дехьачуьра Элашбе, сехьа Сепият йолчухула бен шен аравала йиш ца хиларе терра, гӀум-гӀа а эцна, шен дагахь Сепият Вахина юххехь хилахь, цунна эхь хетар ду-кх шех аьлла, Сепият йолчу агӀор дӀа а ца хьоьжуш, охьа а таьӀна, чехка аравелира. Сепият, и шега схьа ца хьаьжнехь а, эхь хетта, шен карара Ваха охьа а вуьллуш, чехка хьала а иккхина, нар тӀера охьайоьссира. Ваха велха озийра. Оцу заман чохь Олдам шен буханийн вордан гӀовгӀанца шайн уьйтӀа кхечира, Сепиятна шайн вордан кӀеззигчу гӀовгӀанех хиира цӀа веанарг Олдам вуйла. Сепият цкъа Вахина тӀехьаьдда: «Ма велхахь, Ваха, хӀара-м сан дика бер дай, хӀара-м сан хаза бер дай», — аьлла, шен туьйдинчу кӀархашца уьйтӀа хьаьдира, кӀад гӀел а велла, цӀа вогӀучу Олдаман ворда дӀахеца. Олдам а ша хӀинццалц шен дуьхьал Сепият мосазза ели чу ма-варра, хӀинца а чу веара, шен эттачу белла ховтал тӀехула дихкина гатдоӀа достуш. Чувелча, ша схьадаьстина гата нар тӀе а кхуссуш, Элашби чохь волчу цӀийнан жимачу коре а хьожуш, Элашбина гойтихьа аьлла, меллаша веана, воьлхуш Ӏуьллучу Вахина тӀе а хӀоьттина: «Стенна йоьлху хьо, тодаккха, стаг хир яц хьох?» «Яц дера», — аьлла, меллаша Олдам вистхилча, Вахас шен велхар алсамдаьккхира. Олдам юха а цкъа шайн юккъерчу коре а хьаьжна, меллаша Ваха схьа а эцна, Сепият йолчу вига дагахь аравала дӀаволавелла, неӀаре кхачале, уьйтӀара чувогӀу Элашби кху шайн лохчу неӀарехула чехка чувелира, карахь Ваха а волуш Олдам гича, иза цӀеххьана юхаиккхира. Олдам дегӀах стелан хьаьштиг кхетча санна, цӀе елира. Шен дена ша кӀант карахь гича, цо Ӏаьржа бӀагор хьаьвзаш, шен карара Ваха ша кхусса ца кхуссу ца хууш, цхьана агӀор охьакхоьссира. Ваха цӀенкъа юккъехь тӀера Ӏа а оьхуш лаьттачу чуьйна е чу вуьйжира. Цуьнан шийла мохь белира. Олдам кхоьссина хӀума санна араиккхира. УьйтӀахь ворда дӀа а хецна, божал чу йохка бугӀанаш лаьхкина йогӀу Сепият цкъа а ца хезначу тайпана шена Вахас мохь хьоькху хезча, чу ян дагахь схьахьаьдира. Амма ша санна Вахе мохь а хезна, чу хьаьдда волу Элашби а гина, Сепият юхаиккхира. Элашби цӀа чу ваьлча, шайн чохь хилларг хӀун ду ца хууш, кийра ша биллина Сепият меллаша шайн уча а еана, корехула чу хьаьжира. ТӀаккха Сепиятана гинарг ма гойла цхьана а беран нанна, цуьнан хилла дог ма хуьлда цхьана а беран ненан. Сепиятана шена тӀаьххьара бӀагор хьаьвзаш гира. Чуваьллачу Элаш-Биса мас дӀаяккха кечъян довхачу хи чу а Ӏоьттина, схьайоккху котам санна, чуьйна ечохь, довхачу хин кийрахь, наггахь мохь болуш Ӏуьллу Ваха хьалавоккхуш. Сепе и ца ладелира. Иза кӀажийн пхенаш хадийча санна, дегӀ малделла, орам хадийна дечиг санна, чохь са доцуш, шайн учий тӀе дог кӀадделла, охьаюьйжира, гӀеххьа тата а доккхуш. Чохь воьхна хьийза Элаш-Би, шен карара Ваха цкъа юргӀана юккъе вуьллуш, тӀаккха кор а доьллий, цунна хӀо кхетуьйтуш лелара, цунна дан догӀург шена ца хааре терра. ТӀаьххьара Элаш-Бина дагадеара ягийначу меженна нохчаша саба хьокхуш хилар. И шена дагадеача, Элаш-Биса катоьхна шайн саба схьа а эцна, Вахин цӀий деллачу дегӀах хьекха хиира. Вахин цунах хӀумма а гӀоле ца елира, иза дарба ца хиларе терра. Ваха цу тайпана вагавар бахьанехь шолгӀачу дийнахь велира. Олдама ша эхьа хӀурди чу воьдуш санна, дуьненан уггар доккха эхь шен карара даьлча санна, шен кӀант Ваха веллехь а, Элаш-Бина гучу ца волуш, цхьа бутт хийла хан яьккхира. Иштта и Ваха валар бахьанехь яра кхинца вай вуьйцуш волчу къеначу Олдам гӀайгӀа. Тховса могуш воцуш а хилла, хораш ечу санна, шена къеначу Сепете тӀе хӀуманаш тохийтина кӀелвелла Олдам хеназа къанвинарг, цуьнан наха Ӏуьр хадийнарг, цунна нахе тилла вуй, жинашца тайна вуй, шайтӀанашца уьйр йолуш вуй бохуш цӀераш тахкийтинарг. Дешархо, кхин дӀадолчух хьо хьо кхета веза. Хьуна хаа деза Олдамна санна Сепетна а мел дагахь баллам бу. ХӀунда кхоьссинера теша Олдам шен карара Ваха ечу? Цо иза шен карахь вицинехь, я меллаша охьавиллинехь, Олдам цхьа меже охьах йожур яцарий, цул тӀаьхьа Элаш-Би Олдам мостагӀа хир вацарий, шен кӀантана шех эхь ца хетий аьлла. Цул тӀаьхьа кхеран цӀа дуьйцуш хир дацарий, эхь ди-кх Олдам бохуш, я стаг хир вац Олдам бохуш. Эхь ишттах ца хуьлий? Эхь стаг вуьйш хиларх ца дезий? ЛадогӀахьа, дешархо, цхьа кӀеззиг хӀинца Олдамна ша къанвеллачу меттехь ша а, шен зуда Сепет а кхаба мел чӀогӀа оьшура доьзалхо. ХӀинца ахь ладогӀахь, мел чӀогӀа дохковаьлла-кх Олдам, ша вайн нохчийн бодане Ӏадато хӀаллакварна а, и Ӏадат ша кхочушдарна а. ТӀаьхьа делахь а, хӀинца-м хаьа Олдамна, стаг юхкуш оьцуш йолу пхьегӀа йоцийла. ХӀинца-м хаьа Олдамна, стаг вийча волуш воцийла. Олдам и бала хӀинца юха-м боккхур бацара шен коьртана. КхидӀа дерг айхьа даккха кху хабарх. КхидӀа кхуьнан кхел айхьа е. ХӀара дуьйцуш суна бӀагор хьийза. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Хан яларх шен мехала лах ца луш, тахана а ехаш йолчу Бадуев СаӀидан кхоллараллех лаьцнера и. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржае хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех хаза луур дара шуна тӀейогӀучу хенахь. Цу тӀехь ас дерзадо. Марша Ӏойла шу. Диканехь хезийла вай.